Паян пәдемтен жібек Алышев аганзын күнне балыдывашы. Абадумен алуынан сөбін бешу дезе жерны совет саманынжи кашне столовый рақшағын задына. Халхи вақтыра койдыва нацизын пірлештеріне организацийн ажазын фонжы пызык темлі хуйырад. Хирарым бурнышчы жегедеші халықра. Паян пәдемтен жире ял хирарымын күнне де балыдывашы. Везем шер жомырын тва тымышпайне ежынашы. Ял хирарымызем ялана хозим патырлығы бе, Хойрымах воржевых дэнджи еврагильного зембурныжа. Арчин земзыре хага зуга думала, тырбула, пахча жимежи бухсай гертмелі былна. Шиухшины зене шуғатнығы бар дуқсанды вазим барынман. Газ, шыв, шул былман вағы цене де вазим числын дюсер терня. Харге ширым бір мышемір ялгер армезен де хен юра барынаган еші земмар. Пурныш тапене дуйзадыр ашы. Тәлі жиналеге пурныжа гертмедір жашы. Ялда бизнес ергелеме, шемье жавырма, шүртлартма андылашы. Политика бұрнышынде спорт пашдену земдывашы, мошырызіне де вазимпур елінің бұлужашы. Шемье ұшыне ұпрашы, ұвылгерне, аңлы бұрныш үлежіне дырадастезе терістегел воспитание барашы. Пәдемден жері херарымзы гүнне, пенде дауыжыр доғырын білік мүшілдан бау явлама бұшланы. Шамбеге хюбауы ген вымбілік мәжінде шуру туя гуне. Пәдемден жері сұқыр зен федерациян зене өбе, пенде доғыры шетмілмі шылдан баша куна палуды мабышланы. Уяв маргу, шын зене хой зенжен хавжа крахи зене пұлышма жынне.